Asina si, kon ta bai? Felis anochi pa bo, felis tardi personal na Kòrsou. Un felis dia di bandera pa un i tur ku ta sinti nan mes dushi yu di Kòrsou. Awe ta dia ku nos ta selebrá nos bandera, awe ta dia ku nos himno i bandera. I mi tin ku bisa ku un pabien di kurason, maske bia kaba di Facebook na e organisashon ku di e actividad di bandera aki aya na Plaza Birion, pero mas skima, despues mi a caba di skima, sinti como a laga algun cos afo. Realmente mi a disfruta, disfruta mes di e celebracion di himno di bandera aki aya na Plaza Birion, mi a sinti mi eynan, mi a sinti cu tabata un celebracion caminda cu E hende komun i koriente por a link su mes ku e selebrashon aki. No tabata un selebrashon ku e hende neutral, trankil por a komprondé selebrashon aki. Hopi, hopi, hopi bunita. Anto for djaki mi ke manda un pabien inmensamente grandi pa e MC. Joanne, wow! Ke men di tremendo periodista, tremendo presentadó, pero komo MC bo a tene mi sintá ki ora mi bo papia mi ta kushinando ba tene mi bei n'e momento ei ku mi ta keda bira kara wak ki bo ta bisa skucha orientá paso tremendo tremendo ora bo ta den e trabou aki bo sa ora tin un bo ta improvisá na modo di papia pero Joanne tabata manera kos tur kos tabata skibí awe en detayes hopi hopi bon Mi por a sinti bo kurason pa e trabou di MC aki Jovan. Tremendo, tremendo. Meskos tambe e minister di asuntonan di kultura, den e kaso aki señor Van Heydoorn, danki na bo palabranan, un aliento un bes mas pa e esnan ku bo ta kai bou di bo den e kaso aki. Mi ta kere ku enkele loke bo ta hasi ta peligroso pasobra bo ta kreando realmente hopi, hopi, hopi speransa den bo ministerio. Anto mi ta, di otro banda, mi ta kontentu ku bo ta krea e speransa aki pasobra e pais tin mester di dje, sigur e Ministerio di Enseñansa. Awor bo ta bisa di bandera lo bo spera ku nos a kombersá riba reunion di parlamento djayera ku Knops ku kiko, no, nos a papia riba e kos ku ta sumamente importante den bida. Bo ta bisa ku si, pero no ta tur kos ta material, no ta kos ta kiko, pero un dak riba kabes di hende ta masha importante. Si un dak riba kabes di hende ku ta e base, bo no por funshoná den un komunidat. Anto awe nos a papia over di kas. Promé ku bo, promé ku mi kuminsá, mi ke pidi bo share e live aki. Kompartí esaki ku bo amistatnan riba Facebook. Laga hendenan mira ku bo ta Wak nos, laga nan sa kiko nos programa ta. Awe nos ta ban kombersá ku Ardit Merian un bes aki, señora Ardit Merian, riba kas. Mi kere e señora aki, mi mes na Kòrsou, m'a mira e a kuminsá lucha, si mi no ta kibuká tabata den e gabinete di Whiteman el a kuminsá lucha pa asuntu di FKP. El a hasi hopi, el a papia hopi, anto Esei a sigui kana i krese, anto realmente lo papia por aki di asuntonan di kas, bo ta papia di fundashon e hende ku señora Ardit Merian ta presidí. Promé ku nos a yega inana, laga mi bisa bo ku mañan ku Dios ke, ocho or djanochi na Hulanda, dos or di merdia na Kòrsou, nos ta ban tin Minister Aurelio Kit Martina. Lo ta un plaser inmenso pa nos por kòmbersá ku e Minister di Planifikashon Urbano aya na Kòrsou, BPD. E minister aki ta enkargá ku personal di gobernashon òf di gobièrnu, e aparato públiko. Ta masha kos mes tin bo nos papia kuné di aparato públiko. Pero ban kòmbersá primeramente kon el a haña esaki, e traspaso, unda ta pará pa ku amtenarij, tin asuntu di bamentu ku penshun ku bolbe ku tòrdu nan i kon ta ku e asuntu aki. Kon ta ki asuntu di vut, e VVU, kon ta ki kos ei? Ke men di mañan bo mester ta klabá serka nos ochor, sigur si bo ta ámtenar, ochor di Hulanda, dos or di Kòrsou, si bo ta ámtenar i bo tin yen pregunta pa bo pa ku no ta kla pa bo, inbox nos nan. Mañan ku Dios ke mi tin kolega Henry Isenia ku ta join huntu ku mi den e programa pa ku Señor Kit Martina, mi ta bay pidi disculpa for di un banco nos ta mantene e nomber Kit Martina paso ta asina nos ta yam'é Milan, ta mescos cu Gilmar Pisas, ta dificil pa mi yam'el Gilmar, ta pek nos ta yam'el Milan como polis na banda bao aya, ke men di mesun cos den e caso aki tambe di señor Martina. Pero esey lo ta mañan cu Dios ke den nos programa, esey cu ora djasabra nos ta ochor di Hulanda, dos or di Corsou. Anto mi tin cu duna bo esaki tambe. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Danki na nos sponsor Aqualectra ku semper bai ta huntu ku nos. Djadumingu mi tin ku bisa bo ku nos lo bai tin mas ku klaru. No, esaki ta esun bieu, nan mi duna bo esun nobo. Nos lo bai tin mas ku klaru e famoso analisando. Nos cuatro un bes mas lo ta ei hunto kaminda nos ta ban analisa kon siman a desaroyá. Bo ta imaginá bo mes ku djadumingu awor tresor di Kòrsou i Nobor di Hulanda nos ta ban para ketu riba e reunion maratóniko ayera den parlamento kaminda ku a aseptá e dos último leinan ku ta tin mester atendé kuné ei den parlamento. Hopi bla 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 anto pa despues Djis Dale Martin pasa e dos leinan aki den Parlamento. Pero tambe nos ta ban kombersá mañan òf djadumingu ku Dios ke riba diferente disertashon ku tabata den Parlamento. Ami ta manera mi ta hambrá pa djadumingu awor, shor. Ami ta bisa bo hopi franko. Mi ta hambrá pa djadumingu awor pasobra ta masha kos mes tin pa papia riba dje ku a tuma lugá den e reunion ei. Pasobra esaki mi no tin tumamento di hende hasi. Ta tin muchu komedia den e reunion djayera. E reunion por a bai segun ami den 45 minuut nos por tabata kla. Pero politikeria ku komedia pone ku el a yega esina leu. Pero no ta nada. Djadumingu nos atende kuné. Awe nos mester la rifa pa bo E day passnan di Papagayo awor no si ta un plataforma ku ta hasi kos responsabel. Mirando dia di bandera hopi hende ta riba kaya, nos ta skohe ora ei pa no, nos no ta difele awe, nos ta dife djadumingu durante di resumen. Ke mendi keda pendiente djadumingu awor durante resumen nos ta ban rifa e dos day passnan. Ta bai tuma lugar live aki den nan, ke mendi wak ku bo tei, ainda ban e ora ei dos dia serka pa bo like nos pagina di Facebook, pa bo comment dos number Bou di e post aki ta te ariba riba nos pagina di Facebook aba share e post aki. Ke mendi, bo tin dos dia mas, hasiel e lié pasobra nos ta bai rifa esaki djadumingu awor, te rifa lo bai ta full digital manera bo a kustumbrá kuné serka nos. Mañan ku Dios ke, diesdos or di Kòrsou, seis or di Hulanda, Wake Up, Smell the Coffee ku Lio Capriles. Awor si, mi a kaba di duna bo tur anunsio. Awor si ta ora pa nos yama bon bini na nos invitado di awe ku ta señora Ardit Merien, no ta un deskonosí, e tabata diferente biaha serka nos kolega Tico riba e plataforma aki. Señora, kon ta bai ku bo? Bon danki. Tur kos ta bon aki banda. Mi ke pone mi granito na e dia djawe, e selebrashon di dia djawe, ku tabata un tremendo manifestashon. Asina e pueblo ta tin e oportunidat pa mustra su patriotismo. E tabata un meinta ku a duna nos hopi aliento. Sigur. Anto mi ke yama danki p'esei pasobra e tabata un bunita komienso di Dia di Bandera di e aña aki. Esei ta sigur, esei ta tabata un dushi dia. Ami a sinta wak den kas akinan, anto realmente mi a sinti mi kasi kasi na Brionplein. Sí. Realmente tabata hopi, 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 hopi dushi, hopi dushi mes. Nos a por a disfrutá di e selebrashon di awe. Mi ta spera ku e union aki keda reflehá paso te ku ayera nochi mardugá di Kòrsou no ta tin e union aki den sala di parlamento. E la manera la drumi lanta awe mainta bèk. Mi ta spera ku nan mantené esaki tambe. Mi ke gradisí bo tambe promé ku bo inisiá. Mi ke gradisí pa e oportunidat di por ta den bo programa. Anto mi ta spera ku e kontenido di e programa yuda pa mas pronto posibel hopi kos ku ta pendiente wòrdu resolvé. Sigur sigur mi tambe ta spera pasobra esei al final ta meta, nos mester por mira desaroyo. Anto ora mi kuminsá inana mesora Segun mi bo tin basta aña, m'a menciona bo e bo gabinete white man, si por ta por ta bo e gabinete Asjes mes bo a cuminsa, mi no ta corda awor aki, pero bo tin basta aña bezig caba cu e asuntonan di cas aki, bo a cuminsa inicialmente riba FKP, pero bo san a amplia papia di bibienda general na Corsou. E ta un lucha bale la pena? Na mi cuminsa cu e pregunta, e ta un lucha bale la pena? Bo ta kere cu bo ta keda largo cu e lucha aki? Laga mi bisa asina ki, tur kos ku bo kuminsá den bida, ta pa un kousa i un motibu. Anto si e kousa no ta un kousa i e motibu no ta un kos fundamental, e no ta kontinuá. Pero mi ke bisa serka ku segun nos ta hiba e lucha poulatinamente dia den dia afó, nos a logra hopi. Hopi den e sentido ku bo a tende despues di 40 aña di eksistensia tokante bai bin di vivienda popular, ke men na un manera regular. Tin asuntunan ku a wòrdu drechá pa medio di korte, anto tin asuntunan ku a yega na e mandatarionan ku a lo largu desishonnan a kuminsá kai. Anto e kos e asuntu di mas importante den nos statutonan komo Fundashon E Hende ta salvarguardiá ku konforme un lei ku ta eksistí ku ta rigi bibienda e personanan konserní por haña nan kas di pueblo manera e lei ta splika. Anto e ta alentador pasobra nos a tende minister aktual señor Charles Cooper a bisa bon kla ku e ta bai bende e ta bai bende tur e kasnan. Di FKP? Sí, e ta bai bende tur e kasnan. Anto e ta un bon punto di bista, un bon salida, pero solamente awe nos ta bai duna un splikashon di kon den lei ankrá e benta lo mester tuma lugá. Sí. Awor, Anto e ora ei segun su splikashon el a splika, pero e no a bende nos nòmber, pero e ta bisa tin hende ta bisa pa traspasá e kas pa un florin, anto nos ta hendenan responsabel ku nos ora nos yega na un fórmula, e fórmula ta studiá, investigá i pa nos sa ku e estudio i investigashon ta korekto, nos ta laga e wòrdu skrutiná dor di tantu hendenan den aparato gubernamental komo hendenan ku ta tin bufetenan privá ku a splika nos ku nos manera ku nos a yega na e konklushon ta debidamente sostené pa e dokumentonan konserní. Ya, ya. Ban para ke trata riba bende, pasobra ami ta kòrda ora boso a kuminsá, bo tabata mustra ku si ta papia over di bende, hopi dje kasnan aki a wòrdu pagá algun aña atras kaba, te ku nan a pasa over di dje, probablemente ku Gobierno lesa FKP lo tin ku duna, of FKP lesa gobierno lo tin ku duna hende nan sèn bèk. I mi tin ku bisa ku te hasta esaki politikonan a kue tene pa tres diferente kampaña, hiba kampaña ferosmente kuné, i dos bia den e tres bianan aki el a sali nan di bon, pasobra esnan ku hiba kampaña kuné a saka asiento. E bia aki si e koe fliun subi, pasobra mi ta kere e pueblo mes a kuminsá mira ku e pa nan ta kampañá pa e kos, pero nan sinta nan ta hasi otro. Kon abo ta mira asuntu di bendementu di kas? Laga nos kue un ehèmpel. Mi konosé un señora ku yama, kon yama el otra be? Yana. Yana ta biba den un kas di FKP fo'i tempu di 30 di mei, diesnuebe seis nuebe. El a haña kas seka, ken yama e polítiko otra be? Ta seka defuntu papa Godet segun mi a bis'é bai kue e kas. E kas nan ta pará bai kue. Ata yabe aki. Despues dje nan nan a drecha e kasnan aki ke men pasa kos riba nòmber. Fo'i dje tempu e shon aki ta biba den e kas el a paga su yu tur luna. Ainda e kas no ta di dje. Bon, laga mi kuminsá na koregí, señor Krabs. Bo di e ta biba promé ku 30 mei òf durante 30 mei, pasobra durante 30 mei e kasnan a bin kla. E ta biba den e kas. Konsekuentemente no por yama e kas un kas di FKP. Si e tabata di woningbouw promé? E ta di gobièrnu, un volkswoning. Kiko ta un vol un kas di pueblo? Un kas di pueblo ta un kas ku a wòrdu traha ku fondonan di nos komunidat. Anto, dor ku e ta traha ku fondonan di nos komunidat, e ta kai bou di un lei. Anto, na diesnuebe seis nuebe, un ta tin FKP. FKP a lanta diesnuebe shete ocho, anto el a bira operashonal diesnuebe shete nuebe. Awor, dor ku tur hende ta bai na Fundashon Kas Popular, FKP, anto a keda e fórmula ku tur hende ta bisa ta kas di FKP. Anto. Um, den veredictonan di corte ta para bon kla ku kasnan ta kasnan di gobièrnu, anto ku e solushon mester sali for di nos pais. Anto mi ke bisa aserka di a señor Farou Meitri a haña e enkargo pa inventarisá despues di dies dies kiko ta propiedatnan di pais, e kasnan di pueblo ei aki tambe ta propiedat di pais. Anto tur kas ku bo a re bo a yega na dje hinkando fondo di pueblo, esei ta nifiká ku ta fondo di un i tur ku ta forma parti di e pida baranka aki, anto ora e tin ku wòrdu atendé komo tal manera e ta ankrá den lei. Ke men di si pa rekapitulá, E lei ta bisa, Un kas di pueblo ta un kas dominá den lei, denominá den lei pa bende, i e kasnan ku tin ku wòrdu denominá den lei pa wòrdu bendé. Anto kua ta e kasnan? E kasnan ta kas di gobièrnu. Pasobra si e kas ta un kas di propiedat di un hende, den e kaso aki di FKP, ni gobièrnu ni abo no por kue su kas buta na benta. Simpel simpel. Ta gobièrnu por bende su propiedat, pero no por bende propiedat di nun otro hende. Pero e hende ki ta atendé ku FKP, e no ta atendé ku gobièrnu. E ta atendé ku FKP pasobra gobièrnu a yega na un momentu a bisa e hendenan paga na FKP, anto FKP su tarea tabata ta e plaka di hür tur desèmber, tur aña den desèmber e mester bisa kita entrada di hürmentu i bendementu di kas, e mester responsabilisá su mes, anto e sèn ta wòrdu pasá riba e rekening di finansia, di nos finansas públiko. Anto a base di esei e ta wòrdu furní kada be ku finansas pa e por sigui traha pa nos pais. Pero esei no a sosodé den kuarenta añanan. Anto anto a base di esei tambe semper bo por a skucha ku no tin un beheersovereenkomst. Ke men di. Korekto, si. Eigenlijk tur loke bo ta hasi ta ilegal, aparte di esnan ku legalmente a ser poné den un kalke un besluit òf desishon ku mester tuma lugá komo tal. Anto, dor ku eseinan no tabata visto, pasobra eigenlijk un lei i un mem su espíritu di lei, dus e memorie van toelichting, ta pa splika e komunidat na ki e tin ku atené su mes na dje, anto gobièrnu tambe. Anto esei a wòrdu poné pa años un banda te ora Fundashon E Hende a bisa no, e kos aki no ta bon, e kos aki mester wòrdu remediá. Anto na nos smak lo e por a wòrdu remediá mesora na e momento ei, sintá na mesa, anto nan lo por a sigui kontinuá ku esei. Anto dor ku tabata tin terkedat i gobièrnu no kier a rekonosé e lokenan ku ta wòrdu tresé dilanti ke men di ampliamente den komunidat, anto esei tabata e momento ku nos a disidí di sigui perseverá den pais pa e kos mester tuma lugá manera e mester ta. Anto maya un aliento e siman aki masha profundo mes, mi ta gradisí bo ku e dia djawe ta e eskoho pa papia, Pasobra ora mi tende minister van Financiën bisa ku pa bo por rigi un ministerio, bo tin ku limpia e ministerio. Bo tin ku hasi e kosnan korekto. Bo tin ku buta nan riba un rei. Anto t'esei nos a pidi buta e kosnan riba un rei, anto ora bo buta e kosnan riba un rei, bo ta mira ku e úniko hende ku a wòrdu perhudiká durante e añasnan ku a pasa ta e usuario, e hürdó. Dikon? Pasobra e ta tin asina un lei sosial bunita i profundo ku ta bis'ele ku despues di dos aña ku bo ta hür, bo ta bini na remarke pa bira doño, pa kumpra e kas i bira doño di e kas. E lei yama AB, e a kuminsá asina aki, AB 1957 number 28, anto despues nan a kambi'é, el a bira AB 1962 number 13. E lei ei ta konsistí di kuater ordenansa di lei, anto 25 desishon di lei. Anto a base di e stapnan den e ordenansa i den e desishonnan ei bo ta operá. Por ehèmpel, awor riba benta nòmber di e señora ku tin sinkuenta aña den un kas sin por bira doño dje kas. Ta un kos ku ta inkorekto i inhustu. Awor, laga nos bisa si e kas ei no a pasa den lei na benta, Ora e bai serka su minister of serka antes su diputado, e ta bisa mi ke kumpra e kas. Awor tin bia tin kasnan ku no a pasa den lei na benta i pa nan tene e hendenan pendiente nan ta bisa bo mi ke bende bo e kas si pero e kas no a pasa den lei na benta. Pero e de e derechi di e hende ta ku ora e bin pidi bo abo tin ku pasa su benta p'e pasobra el a pidi bo p'e kumpra. Anto nos tin multiple di ehèmpel di eks diputadonan ku ora nan kier a bende un hende ku tabata interesá pa un kas nan ta traha un eilandsbesluit nan a bende e kas. Nan ta e ta mará na e ordenansa i nan ta bende e kas. Anto asina ei kasnan di pueblo a wòrdu bendí. Anto awor nos tin múltiple di di ehèmpelnan tambe ku kasnan ku no a pasa den lei a wòrdu bendé. Anto e ora ei bo ta bisa e derechi di igualdat ta bin na vigor. Anto, aserka mi ke splika tambe no, ku ora un hende, pasobra mi a tende meneer Cooper a splika ku e si no ta di akuerdo ku un hende a hür un kas 74 aña si ke men ku tin ku duna e hende kas pa florin. Fundashon e hende no a bisa esei nunka. Paso, so el a kompar'é tambe ku un kas privá di dje. El a bisa e tin un kas privá, el a hür bo, pasobra ta 30 aña den dje, awor abo tin kumpr'é pa dòriá dos plaka. Anto ami ta bisa e tin rason, pero n'ta esei nos a splika. Nos a splika ku e benta di e kas di e hende tabata mará na un lei ku despues di dos aña e por a kumpra. Awor entretantu e hende tin sinkuenta aña ta hür, ke men 25 be dos aña el a pasa sin por a. Sí, hopi scheef. Anto awor, e awor, laga nos para einan un rato, pasobra mi ta ñanda un app aki nana, mi ta lesa mi soda, Bon nochi Javier. Kiko ta pasa ku esnan ku a kumpra e kas ku a wòrdu trahá dor di fondo di EEG i Hulanda, Volkswoning, pa motibu ku e hendenan mester a bandoná nan kas pa por a traha brug grandi? E deal di Hulanda tabata huurkoop 30 pa 30 aña i despues nan ta paga mas o menos 5000 florin p'e. Awor nan a kumpra e kas i mester a Aki nan su otro app ta drenta aki nan, nan mi si. Nan a kumpra e kas i mester a paga gastunan kasi dos bia i mei, mas tantu ku kas su preis na gastu notarial. Hulanda bo ta tende ku bo ta kumpra un kas pa 4000 florin. i paga 7000 of no unda awo el a skibi un foto kinan el a skibi un L den e koyi unda bo ta tene bo ta kumpra un kas di 4000 florin i paga 7000 florin na gasto notarial e kas a wòrdu bendé via FKP. Awel, um, nos, nos ta kuminsá e, e, e pregunta aki ta un pregunta palpabel. Anto mi ta, mi ta duna un ehèmpel. Tin resien un señora ku a fayesé. E señora tabata biba Boibrug. Nan a konvensé pa nan por haña e tereno pa nan por traha brug, anto nan a dun'é un volkswoning. El a hañ'é. Despues nan a dun'é un oferta, ora nan a dun'é e, despues basta tempu yora bai bin, el a haña un oferta pa kumpra e kas. Despues nan a manda bis'é ku e kas no ta na benta. E señor a fayesé sin kumpra e kas. Pero e deal tabata ta ku e ta sali fei Boibrug, viaduct, anto e ora ei e ta bin na e bario ku el a bai, anto e ora ei e por bin kumpra e kas di pueblo ku e biba den. Awor ta dor ku no ta tin un hende ku tabata pusha pa interes i derechi di hendenan ei, esei no a sosodé. Pero eigenlijk gobièrnu a schiet e hende i tekort. Pasobra e hende a biba tur e tempu den kas, anto aserka e lei ta bisa tambe, e usuario nobo ku no ta su partner òf su kasá lo mester pasa e skrutinio dos aña atrobe pa bo bin kumpra e kas, anto bo mester ta si bo no tin si bo no ta Si bo no ta, um, si bo no ta tin es, e, nan ta buta e reglanan pa bo bina remarke, si bo, e reglanan ku ta bina remarke no ta kuadra ku bo, nan ta bisa bo e ora ku bo tin ku bandoná e kas. Anto, e pregunta klave ku bo ta bisa tur hende a kampañá kuné, i hendenan a kampañá kuné i splik'é, nan a bisa, Kiko ba laga tur hende ku un gedoogbeleid, sea ku pèrmit òf no pèrmit, ba laga e hendenan drecha e kas. E hende a amplia kas. Anto e prueba di mas palpabel ta ku hende por mustra awe ku pa 55 aña no ta tin mantenshon riba kasnan di pueblo. Ke men ku otro palabra, bo tin bo ta 55 aña. ku bo debe e hendenan plaka di mantenshon pasobra bo no a bin punda. Anto plus, señor Cooper a bisa tambe ku nan lo manera bai taksa e kasnan. Anto loke si ta para den lei e di ta e aftrekpost pasobra awor aki nos tin un devaluashon di dos i mei por shento pa tres i mei por shento pa aña pa kada kas, depende ta kua bario. anto ku un máksimo di 70% di devaluashon. Aktualmente tur e kasnan a yega e 70% di devaluashon. Anto e ta bisa ora pero bo ta indeksá nan, anto despues bo ta bende nan. Pasobra esei sí no ta pará den lei. Anto mi tin un sosten masha grandi mes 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 di Parlamento ayer anochi i di Minister di Financiën ku a bisa bo ku bo no por perhudiká hende dor di bai ku forsa retroaktivo bai kambia un lei pa bo indeksá e kas. Pasobra e den e lei bo no a pasa indeksashon. Anto awor ku bo ta bisa bo ta bende tur e kasnan, anto awor bo ta bai indeksá e kas. Bo pa bo indeksá e kas, e hende tin derechi atkerí durante sinkuenta aña kaba. Ke men e derechi atkerí nan ei, bo no por buta un banda, pasobra e tin nan kaba. Anto e kos di mas fuerte ku nos ke splika ta, pa bo taksá un kas, Huurcommissie, normal p'e buta un prijs di huur, e tin ku taxa e kas, anto e ta buta e prijs di huur den lei. Ora e gobièrnu ta but'é den lei. Ke men tur e kasnan tin prijs di huur den lei kaba. Ja. Ke men e prijs fiho t'ei kaba. Ke men bo no por hasi nada mas. Bisei nos a splika bon kla, nos a hasi nos tarea di kas bon i profundo i kontrol'é serka peritonan lokal ku tin responsabilidat grandi pa ku pais i nan a splika nos simplemente ta asina e mester ta. E úniko salida ta ku si bo tin ku plaga plaka di no mantenshon. Tin hende ku nan a hisa nan hür Ilegalmente. Lamentablemente mi tin ku bis'é. Pasobra una bes ku bo ta biba den un kas di hür di gobièrnu, n'e momento ku bo drenta den e duna bo e preis, laga nos bisa na nos ku e un bedrag shen florin, dia e ke bai kambia e shen florin ei, e tin ku bai hürkomis, pasobra e tin ku enbolbí bo tambe den e kambio. Abo komo e hürdó tin e derechi di bisa bo obheshonnan. Anto a base di esei e ta evaluá. Awor ora bo bai ku bo ta bisa nan, mi tin 30 aña bibá den kas, nan no a mantení. Anto òf mi tin 30 aña bibá den kas, meneer mira ki ami a traha. Ke men bo ta mi mi loke mi a inbertí, ami tin ku pèrdè pasobra mi tin ku lag'é pa gobièrnu. E ta un so e ta un problema di fondo masha largu, anto e ta un inhustisia ku awor aki despues di 60 aña ainda no ke komprondé ku ora bo hasi tur e aftrekpostennan ei e kos ku ta kuminí pais. Ke men di fundashon e hende ta responsabel. Si bo a duna mi oportunidat di tin un kas di pueblo ku ántes a wòrdu traha ku nan ta bisa e kasnan ta zwaar gesubsidieerd, nan ta subsidiá pisá. No, e kasnan no ta subsidiá pisá, pasobra e kasnan a wòrdu trahá tempu ku un blòki tabata kosta dos sèn. Sí, sí. Simplemente e kas ta un kas bieu di 50 aña, bieu no, pasobra un kas no ta bira bieu pa ami, Korekto. pero ta un kas trahá ku blòki dos sèn. Awe un blòki ta kosta dos 25, ta un diferensia masha grandi. Awor, awor nami, nami puntra bo esaki, pa di nami puntra bo esaki. So mi ta en reaccion ku ta bisa mi, kier men ku si nos bai riba e forma ku e señora aki ta bisa, mester, mester bende kasnan òf pasa e kasnan over òf algo asina, bo no ta yega nunka na doorstroming. Paso, anto e hende ta hasi komparashon ku Hulanda, kaminda bo tin sociale huurwoning, e ta bisa ku e kas sociale huurwoning, si despues e hende por kumpra un kas, e ta sali for den e kas i nan ta kumpra un otro un kas, e kas ta bira bashí, pa un otro hende por kuminsá den dje na Hulanda. Si bo bai bende tur kas òf duna e kasnan aki, bo a para esei, bo no tin espasio pa hende kuminsá mas na Kòrsou. Awor di akuerdo ku loke bo e persona a trese dilanti i di akuerdo ku loke abo trese dilanti, pero ami ta splika e lei. E lei yama Eilandsverordening Verkrijging van Volkswoning. Anto un frase importante den e lei ta bisa het bevorderen, ke men promové pa tur suidadano bira doño di e kas. Ta esei ta e lei. Ke men e lei ta papia di doorstroming. Awor, laga nos bai doorstroming awor. Si ke bisa ku ta mester bin doorstroming, mi ta di akuerdo ku bo, pasobra nos tambe ta responsabel. Pero pa sinkuenta aña no, si den un kas un hende biba 55 aña ku yu, ñetu i tuma ñetu, e ta bisa bo hopi kos. Pasobra tur hende ke nan libertat pa nan bai otro kaminda, pero no ta tin bibienda, no ta tin repartishon di tereno, no ta tin otro posibilidatnan. Dus bo ta keda ankrá ei den e kas, anto laga bisa si un fayesé por ta ku suerte esun ta hañ'é over, Anto e ora e ta keda den e kas. Awor, si bo ke kambia un maneho pa e maneho bira otro maneho, ora bo tin ku rond af e maneho ku ta kuadra den e lei aki, anto si bo ke ora bo ta bai traha un otro un lei. Pero tur kas di pueblo ku a wòrdu traha te awor aki, ku e lei ta na vigor, ta kai bou di E lei ei. En ta kai, en por kai bo e otro lei. Na mi un ratu lokual ku Henry ta bisa, Henry ta un ku ta traha por sierto den e den e ramo aki, den e den e Henry ta beheerder na Rotterdam aya pa un di e e woningcorporatie mas grandi ku tin na Hulanda akinan. Sorry, a yega ora pa kambia henter e struktura di kouchubouwla ei. Un kas mester kai bou di dagelijks onderhoud, anto meerjaar onderhoud ku ta plan planmatig i ku bo huurverhoging tur aña a base di indeksa. Bo ta kompartí esaki? Mi ta di akuerdo, pero lamentablemente e te e e e sistema kouchi bahulo ke ta papia di dje ei ta evidente te ku fecha di awe. Por por ta nos mester hala un liña e ora ei bisa tende aki. Te aki nos ta yega ku e sistema, nos duna e nòmber un ratu kouchi boulo, Anto di aki nos ta ban kuminsá bai dilanti. Anto esunnan ku ta tei promé ku esei, ta e desishon aki ta wòrdu tumá pa ku nan. Bo ta kere nos mester yega einan pasobra si no, segun mi nos ta keda rèk e diskushon aki. Bo mes tin, kuantu aña boso fundashon tin? Ocho aña mi ta Nos a kalkulá. lanta na 2015, yanüari 2015. Si ke men di ta ta sinku, seis aña. Si. Ke men aki seis aña nos mester tin un desishon. No, e meneer Cooper a bisa ke ta e bende e kasnan. E ta pa e bende tur e kasnan. Ku ta bon, pasobra ora mi a tende mi di, hè, por fin. Un hende a bisa. Mi tambe ta bisando por fin ora bo bisa kos ei. Mi ta bisa por fin. Un hende a, el a durf, el a, el a tribi, el a bis'é. Pero e kontenido ku a sigui despues di e por fin no ta korekto. Enton ta si nos ta bisa, awor aki si nos haña oportunidat, pasobra nos a pidi un oudiensia serka dje, anto si nos haña e oudiensia, anto e promé kos ku nos ta hasi ta bai ku e dokumentonan relevante, anto pa splik'é ku no ta sin mas nos a bisa, maske el a tene nos diferente bes na radio òf na cosa, pero ora bo sinta dilanti un hende òf un entidat, ta otro manera ku ora bo tene e na radio. E ta Jammer, jammer dan. Cooper ta konvensé ku e dokumentonan, anto ora e ta komprondé ku bèrdat no por tin nada otro. Pasobra laga nos ta honesto, mester tin doorstroomwoning. E kasnan di woningbouw, no, ku e hendenan tabata biba aden, tabata nan di ta doorstroomwoning. Pero awor aki tin hopi problema rondó einan, pasobra nan ta pertenesé na woningbouw, anto e hendenan a keda fidia, nan a kabi studia, nan a keda den e kasnan ei te awe. Paso no tin un woning, un tin doorstroming beleid. E maneho, e maneho di bibienda ta duel mi ku mi tin ku bis'é, pero e tabata erátiko. E no ta tin un planifikashon, ni pa mantenshon, ni pa salida, ni pa etsetera, nada. Úniko kos, gobièrnu bo ta bon kla den e lei ku ora bo haña e kas, E meta principal ta cu bo tin cu bira doño di e cas. Anto cu ta un un ley social bon, pasobra e hende cu no por haña un cas, cu por bina un cas di shen mil euro, dos shen mil euro, dicon dicon e no por tin un cas na su midi, na su propio midi? Anto pasobra un cas ta un asset, un cas ta laga bo bay dilanti den bida. Anto bo sa kico mas otro e desaroyo lo por a bin den bario. Pero awor E e kas a keda pa gobièrnu, anto e problema a keda pa gobièrnu, pasobra gobièrnu mantené e kasnan a keda. no mantené, tin problema rondó e kas, anto ami ta bisa e hendenan a hür, ami ta bisa no, lei ta bisa e hendenan a hür tur e tempu, e kos di mas bon ku gobièrnu por hasi ta di sali fei di e kasnan, pasobra tur e famia a disfrutá di e plaser di e kas, anto duna e hendenan e kas, pasobra ta yega n'e momento ora bo bai bisa A, B, C, bo ta haña e resultado final ta ku bo tin ku duna e hendenan e kas, anto ora bo duna e hendenan e kas, anto ora bo ta hala un rosea bèk komo pais, pasobra e ora ei e no ta biba par nada mas, e nuebe shen heldu por ta ke ta paga pa aña na hür ta bai kai direktamente den ka di gobièrnu. Si bo tin 10,000 kas ku ta paga 1000 florin pa pa aña pa bai den kaha di gobièrnu, bo tin un montante hustifiká pa bo por traha otro proyekshon rondó di bibienda. Anto ta esei nos ta buskando, anto a manera awor aki, laga mi splika esaki en breve aserka, awor aki tin sentensianan riba mesa ku por ehèmpel nan ta ta kobra e hendenan gebruiksrechten i gebruiksvergoeding ku forsa retroaktivo di tres di 33 aña pa un suma belang di 20, 25, 30 mil florin, wes a den Hoge Raad wes a bom e kos ei, anto ku nan no por kobr'é, konsekuentemente tur hende, gobièrnu ta buska problema pa su kurpa pasobra tur hende ku si nan a kobr'é, ku si a pag'é, por bai buska nan sèn bèk. Anto dus bo ta bo mester mi ta bisa komo pais no, nos tin problema finansiero, nos mester buska mas problema. Mester solushoná e problema, anto kana straight word bai dilanti, modernisá bèrdat, manera e kliente a bisa bo awor ei, pasobra ta ku plan van aanpak nobo i strukturá, anke ami ta haña e lei un bon lei, pero bo por modernis'é pasobra e lei ta bisa bo e yama Volks, volksverkrijging, volkswoning, zoals gewijzigd. Ke men di, kada be bo ke bo por wijzig'é. Anto ora bo por wijzig'é, bo ta, bo ta wijzig'é, bo ta bisa kontenido di esaki a kaba, tur hende ta bini remarke pa e kas, sali di e kas nan fi un tiru, anto ora bo ta bisa bo ta, bo ta kuminsá un maneho nobo di kas. Si bo ke maneho. Laga mi bai ku bo riba lokual ku tin riba papel awor aki pa loke ta trata akuerdo di gobernashon. Mi ta imaginá ku bosnan a pasa riba esaki i nan mi pone un ratu den pantaya pa nos hende nan mira paso e ta hopi importante mirando ku ora ta bai e ta sin kuarenta minuto ya e kaba. Ok. Den e parti di VVRP, e akuerdo di gobernashon, kaminda bo ta mira ahuste e maneho di tereno bibienda mas aktivo, dinámiko pa kumpli nesesidat di diferente grupo di enfoke invershonista ku ta buska tereno òf bibienda. Den kuadro aki, Ministerio di Infrastruktura i Planifikashon Urbano i Fundashon Kas Popular i Fundashon Fiansa Popular i e Fondo Garantia pa Bibienda di Kòrsou NV, FGBK, ku ta enbolbí un maneho i ehekushon di tarea di planifikashon, infrastruktura, tereno, bibienda, finansa, finansiamentu ku mester di un reorientashon urgente. Ke kos aki ta bisa bo? E ta mi nos mi ta manera mi ta bisa mi a bisa na inisio nos ta riba e bon kaminda pero mester tin un reorientashon. Si bo ke un bon reorientashon, bo tin ku kue tur stakeholders den e komunidat tambe ku a a sali pa e kousa pa bo por haña kuminda, pa bo por pa furní bo, pa bo por hasi e kos manera e mester ta ku ta kuminí tur partido, e ta kuminí gobièrnu, e ta kuminí e hende ku ta hasi e trabou, e ta kuminí e usuario. Anto e manera ku e e gobernash e Plan di campaña a bay cu nan bisando e tra cu pueblo, pa pueblo y hunto cu pueblo. Awor a yega e ora. Anto ora a yega e ora cu nos tin cu ban traha hunto, anto e ora e reorientacion por ta tin cosnan cu ta cay afo. Pasobra ora bo ta bin haña e waste, bo ta haña e cosnan cu ta di mas por nada, cu ta di mas. Bo ta bin haña sa e berdad rondó di henter e e maneho di bibienda popular. Anto, manera señor Silvania, e minister, a bisa, ora bo haña sa e bèrdat, bo tin ku akshoná. Anto, ora bo akshoná, ta na e wak, si bo ta tin ku pasa angueta si doló, pero mi mi ta pas'é numa, pasobra mi ta sinti e doló. Anto, ora bo ta akshoná pasa e angua ei, anto e ora ei aki Ora laga bisa e nos tin elekshon aki kuater aña, bo tin un un lus, bo tin bo a sali fo'i bo ta bo a sali fo'i dje e tunnel, anto e tunnel ku ta un tiki um, skur, luguber, ba sali foi dje, anto e ora bo ta topa e claridad, anto a base de claridad, bo tin, bo tin hopi mas tanto hende feliz, bo tin un pro, bo problemanan financiero ta menos. Pasobra awor aki, ora bo tene e kasnan ei tambe, tin un kos ku no ta pará den e regeerakkoord, anto ku ta masha vital, ta e asuntu di hürmentu. Mi mira nunka mina nan a splik'é, anto e asuntu di supsidio di hür. Imposibel si abo ta mi hürdó, anto mi ta hisa un suma di plaka, mi ta bisa Un suma, seis, 7000 pa mantenshon, 5000 pa supsidio. Mi ta duna bo un pòt di 12 miyon pa abo mes rigi p'e kasnan ku bo ta ku ta bou di bo kostodia. Nos no sa kuantu kas, kuantu nan ta kosta na hür, nos no tin niun informashon relevante. Ta p'esei kontra di Loke si nos tin, loke si nos tin, laga mi wak aki nanan, anto esei ta loke ku nan mes ta skibi, ora mi ta kue Akinan den akuerdo di gobernashon trobe, esei ta lokual ku a sali den. Aktualmente na aña 2021 tin mas o ménos 7000 hende inskribí na Fundashon Kas Popular buskando un kas, sea pa hür òf pa kumpra pa nan bai biba aden. Kustumber di nos pueblo ta sali for di kas di mayor na sierto edat i tin un kas pa biba aden, sea kas propio òf kas di hür. Antes ruman, primu i amigu tabata yuda konstruí kas. Gobièrnu mester hasi esaki posibel bèk dor di kambia maneho dor di otorgá terenonan pa traha kas. Ke mende, nos sa si ku tin mas o ménos 7000 hende ta buskando un kas, anto nos no sa kuantu kas realmente tin ku ta di gobièrnu di Kòrsou. Awor ta bisí, Javier, nos sa kuantu kas tin. Nos no sa kuantu kas tin, kuantu sèn e 12 mion ei ta akapará, nos no sabi. Anto e loke ta pará den e akuerdo di gobernashon ei, Kontralaria General a señalá e kos ei fin na aña 2014 den un rapòrt ku e propio parlamento a manda pidi. Pero nos ta shete aña mas leu na un dal nun stap den e direkshon ei. Si bo ke frena gastu di supsidio di hür, e úniko manera desente, kontrolabel ku esei por sosodé, anto e no mester sosodé pa kas, pa supsidio di kas di pueblo, di gobièrnu so, pasobra ta un diskriminashon pa esun ku ta hür un kas partikular. Bo tin ku introdusí un maneho di supsidio di hür kaminda gobièrnu ta enbolbí den dje. Anto tin un lei kaminda e lei ta bisa ku ta Dienst Sociale Zaken ta responsabel p'esei. Pasobra ora bo ta lomba kanti muraya ku bo mester un yudansa, tei bo ta bai pa pidi e yudansa di onderstand, koriente, awa, etsetera. Anto e supsidio di hür tambe mester ta ankrá den lei ku e reglanan mará na dje. Anto si abo komo suidadano E minister ta firm'é, despues ku su ámtenar kontrol'é ku bo ta haña e e supsidio. Anto si abo komo suidadano viol'é, esei ta wòrdu kontrolá fásil pasobra via di belastingkantoor ta saka ku bo ta gana mas tantu, ta dal un bèl ta bati ei bandanan. Anto si abo no a bisa, esei ta nifiká ku bo tin ku sinta riba bo blar, anto bo tin ku paga e diferensia. Asina bo ta Bo ta hinka. Aki ta aki na ta sinta fundashon bo ta yud un kas. Sí, asina bo ta hinka integridat. Bo ta haña un karta automaticamente ku bo yud di kas tambe. Sí to, a subi. A subi, sí. Awor mi tin un pregunta mas aki Nana, ora ta primi riba nos un pregunta. Bo wak dilanti si no si no Nos ta importante pa buska inversionista afó manera Hulanda, òf no ta importante buska inversionista afó manera Hulanda ku tin yen orden korporatie ku kennis en kunde pa organisá i planta barionan. Kisas hende aki ta bisa okey, sierto kaminda buska yudansa, anto ban krea un struktura nobo den e forma di atendé ku kas. Kon bo ta mira esei? Wak, di e 10,000 kasnan ku a wòrdu traha fin 1945 te 1989, e hende ku a furni e fiansa pa traha e kas ta nos propio pueblo, ke men nos propio fondonan lokal, anto gobièrnu hulandes a duna fondonan di Hulanda pa traha e kasnan. Awor, si bo ta bisa ku mester bai na largo plaso di buska hendenan privá, manera woningcorporatie, pa bin yuda, si e ta kumini, ta bon. Pero mi ke bisa aserka esaki tambe, ku nos tin yen kontratista lokal chikí, ku nos ta bisa kennan mester haña trabou, bo por hasi un proyekto kaminda bo ta uni joint forces, anto hasi nan tambe grandi. Anto pa nan por traha kas pagabel pa bo. Pasobra un un kas no ta netamente e mester kosta 268 mil florin. Tin kas ku bo por bini na dje na 60 mil florin, pero solamente ta abo tin ku akomodá, anto bo tin mester di un trekker ku konosementu pa yuda gobièrnu, foral den e tempu difísil ku nos ta pasa den. So gobièrnu ta nos. Anto ta nos huntu mester por resolvé e problema. Anto e ora ei e plaka ta kuminsá kore den ekonomia lokal, kaminda hendenan ta haña trabou pa hasi, hendenan tambe tin mag bira empresarionan eksitoso, pasobra nan ta haña mas entrada, nan kompania ta bira mas grandi. Anto e ora ei den nan ei tambe bo por lanta un sistema ku nan mes regularmente, manera e manera ku a bisa awor ei, na un manera planifiká, no ora bo kaba di traha e kas so, e kas ta kla, bo tin ku keda kontrolá e kas. Bo tin ku keda kontrolá e kas i hasi. Ami ta kere den e nesesidat ku nos ta awor aki, nos mester ta asta pensa mas leu pasobra tin hopi otro opshonnan pa kas. Bo tin, bo tin por ehèmpel awendia, mi ta kòrda nos un direktor di Fundashon Kas Popular, mi a papia kuné tambe riba esei, bo tin kasnan di container kaminda ku ta masha fásil mes bo ta pone esakinan. Bo tin kasnan kaminda ku ta wòrdu traha di foam, bo tin kasnan ku wòrdu traha estilo bouwpakket awendia. Tin masha hopi opshon ku den un korto tempu, si mi no ta kibuká, minister, eks minister Jesus Leito a bini ku un yu di Kòrsou ku a traha un proyekto asina grandi di kas na Afrika pa a sostené riba e kos. Entonces e trahamentu di kas aki al final nada no a bin dilanti. Pasobra segun mi nos ta wak ke tu bai ku FKP, kas, e kos ei nos tin ku lòs fidje koi pa nos por wak mas leu anto nos lo yega na bibienda hopi lihe segun ami pa e hendenan den nesesidat na Kòrsou. Wak, loke Gravey ta bisa ta un opshon, pero mi ke bisa aserka por for di un bario na Kòrsou ku nan a traha ku material fásil, anto ke meta ku despues di 10 aña tur e kasnan tin ku disparsé pa bin kasnan manera mester ta. E hendenan ta biba den e material fásil ei ku tur problema di salú, anto defisiensia di e kas te asta awe. Nun hende no ta kontrolá. Pero kiba ta yama material fásil? Wanneer bo ta bisa gips, foam. Pero ta fayo lo tin dentro amen di kas, pasobra ami konosé masha kas mes, banda di mi awor mi na kabi basi un edifisio masha grandi mes abou, nan ta lantando di foam, ta un mansion bo ta haña i nan traha próksimamente. Tin algun kas ku mi a kabi mira nan ora mi biba akinan 3 aña pasá, mi a mira nan ta lamando un kas altu ei, e kas ei bo ta drenta paden, bo no ta sinti mes ku ta foam bo tin bo ta bibando aden. Mi ta kere por ta ta fayo den konstrukshon esei ta awor ei? No, e no ta fayo den konstrukshon, e den material ta un material dañino. Pasobra ora nan a dañino pa salud di hende. Entonces ora nan a trahe nan a bisa ku ta pa un periodo kòrtiku, anto despues nan ta bin ku e kas manera e mester ta. Pero mundialmente a bai over riba esakinan, dikor ta dañino pa yu i Kòrsou? Bo ta pone mi kòrda awor riba e problema di di meternan di taksi. Rònt mundu ta kore ku taksinan ku meter den na Kòrsou so e ta daña motor dje outo. Dikon na Kòrsou so e No, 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 no. Mi ke mi ke pone bo kompará. Mi ke mustra bo, mi ta bai manda mustra bo e deal ku e propio Fundashon Kas Popular a bisa dikon nan tin ku bai. Ke men no ta un kos ku ta nos ta bisa, e usuarionan a eksperenshá ku ta asina e kos mester sosodé. Anto ora e kas ta yen, e kasnan ta yen di problema. Awor laga nos laga mi duna un ehèmpel mas promé ku mi lubidá, sòri. E kasnan di Koraal Specht tambe ta kasnan ku a wòrdu traha, pero si nan a wòrdu traha ku blòki, nan di nan no ta tin fundering, di awa a kai. Tur hende sa ke a sosodé na Koraal Specht. Pero tristu ta ku tin un lei ku ta forma parti di e AB 1962 number 13 ku ta bisa ku e kasnan despues ku bo yega na balor restante, Kada kas den lei haña un deskuento adishonal ku ta kore fi 250 florin te 3500 florin pa bouwkundige mankementen, asina e lei ta bisa. Anto ta p'esei un hende ku ta biba den Koraalspecht, e restantwaarde di e kas ta 3615 florin ku 90 sèn, E persona ei a haña un redukshon pa bouwkundige mankementen di 3500 florin, ke men e mester a paga e kas fi aña 1990. pa 105 florin. Nan a bende e kas pa 26,000 florin. Anto e hendenan ei tur ta kanando pa buska hustisia, pasobra nan ta hendenan humilde den komunidat ku nunka nan a spera ku ta tin algu asina a sosodé. I ta sosodiendo te ku awe. Anto meneer Cooper a trese un bon klaridat. Mi ta apresiá su ekspreshon kaminda el a bisa ku e devaluashon sí ta den lei, pero e indeksashon sí no ta den lei. Anto ke ke traha un lei pa buta e indeksashon den dje. Pero si bo traha e lei pa buta indeksashon den dje, anto e hendenan tin verkregen rechten, nan a nan a derechinan atkerí durante e sinkuenta añanan ku a transkurí, ni maske bo traha e lei ei, E lei lo no konta pa nan. Anto lei mester sirbi pa yuda e pais i su gobièrnu i su pueblo avansá. Un lei no por wòrdu trahá ku forsa retroaktivo pa tapa kosnan ku no a kana konforme lei. E no ta e lei no ta e lei no Segun mi e lei no por ni pasa te pe por bai sirbi e meta i e kousa. Sí. Nos yega nos último sinku minuut. Fundashon E Hende, um, kiko ta boso próksimo paso uh, despues di e dianan aki? Kiko konkretamente bo bisa, ok, esaki ta e paso ku nos ta bai dal, anto pueblo mester keda pendiente i te asta kaminda ku lo bo pidi sosten di pueblo pa Fundashon E Hende? Sí, awor loke ta pasa e último dianan ta lo siguiente, pasobra diariamente bo ta riba app ku telefòn, anto e ta puntra kon kon ta bai para, anto si nos a tende ku meneer Cooper ta bai bende kas i ki meneer Cooper ta van plan, anto nos a bisa asina aki ku nos no ta nos a pasa e stashon ei kaba di ta tin e polémika, anto nos a bisa ku nos ta en espera di sinta na mesa, nos a haña yamada kaba di Minister Larmonie Cicilia ku ta bai invitá nos pa sinta na mesa ku nos. Nos a manda pidi Minister Cooper tambe, anto te ku ayer nos a komprondé ku nan nos lo wòrdu notifiká i ora nos lo wòrdu notifiká nos lo splik'é e mesun kos ku nos a splika bo, pero solamente nos lo tin e dokumentonan aserka, anto pa asina den harmonia komprondé ku no tin otro salida ku kasnan di pueblo tin ku wòrdu traspasá p'e respektivo hürdónan pasobra durante di kuarenta aña di eksistensia i 62 aña di e lei kaminda e promé kas ta a wòrdu poné na benta i tin kas den e lei ei ku te ainda no a wòrdu bendé, ta un inhustisia a sosodé i aserka señor Kratz mi ke kòrda ku durante tur e añanan ku transkurí E hende a sigui paga hür, anto el a paga e balor di e kas, pasobra por di el a paga e balor di e kas dubbel en dwars. Ke men di gobièrnu ta pèrdè nada, gobièrnu ta remediá, anto pone un fin tras di un historia eigenlijk ku ta mahos. Anto a base di e hür i hürsubsidie i e otro debenan ku meneer Cooper a hal aan den E akuerdo di gobernashon ku mi ta taña tremendo ora malesé, pero solamente mester bini e kousa di e debe pasobra segun nos investigashon profundo serka diferente klientenan no tin debe, ta debenan imponé tin, anto pa bo por solushoná e problema bo tin ku bai den e kabes, investig'é. Tende serka bo stakeholdersnan kiko nan tin pa yuda bo, anto bo ta solushoná e problema ei masha masha fásil, pasobra no ta un problema latente difísil. Esei ta nos mensahe i nos ta pidi e pueblo bèrdat, hürdó, keda pendiente, nos tin mas invitashon pa sali i papia i nos lo sali i papia pasobra ta dor di papia e hendenan por komprondé, anto gobièrnu tambe ta haña mas oido, pasobra mi a komprondé ku parlamentario Michelangelo Martinez tambe a pidi un reunion públiko, anto a base di, sí, anto a base di tene e plegaria na nòmber di e pueblo, ora e reunion ta tuma lugá, nan por trese tur e asuntunan aki dilanti i manera el a splika bon kla, e e señora Martinez, ku kasnan tin ku bai pa e hendenan. Anto esei tin ku sosodé, kasnan tin ku bai pa e hendenan. Okay. Um, señora Adil Median, Marta, masha, masha danki mes bo ta huntu ku nos. Mi ta bisa future word aki ku duna nos. 3 pa 4 luna nos ta bolbe bin bek huntu trobe pa nos bolbe wak un update kon kos a bai ke mi net den prome ku fin aña nos ta papia trobe wak kon kos a bai paso mi sa ku boso lo sinta próximamente ku señor Matlar Moniz si manera bo a bisa i mi ta kere ku señor Cooper tambe lo yama bosnan pa sinta ku bosnan i lo bai tin desaroyonan interesante tantu pa e kasnan ku ta kai bo e FKP kasnan di gobièrnu pero segun mi maneho di huurment di kas den su totalidat na Kòrsou. Nos tin ku sigui vigilá asina aki. Ke men di nos tin un afsprak pa promé ku aña kaba nos bolbe kòmbersá. Ojalá ku mas pronto ku ta posibel nos sali ku e bandera di pas meimei di e dos ministernan ku e Mi ta spera solushon ku no ta den dura man pa e seis pais. Mi ta spera ku no ta dura 6 aña atrobe. Manera boso di 6 aña ta bai kaba, mi ta spera ku promé ku boso yega di 7 tin un solushon pa Pa e tur loke boso ta problemátika. boga p'e. Masha Danki, masha danki Jessica. pa e oportunidat. Si, masha masha danki pa Ok. e oportunidat. Anto nos ta keda en espera. Asina tin mas Nos informashon, papia. nos ta papia. Sigur, sigur. Danki, chau. Señora, esaki tabata señora Ardit Merian Marta ku nos a kombersá kuné, Fundashon E Hende. Bo mes por atende e situashon di kas aki ta unu ya ferfelu na Kòrsou. E tin hopi aña bezig. Ami mes mi ta kòrda trahando na televishon e tempu e señora aki kada bes ku entrevistanan ku nos tabata tin kuné, anto e tabata splika. Mi ta kòrda mi a yama basta hende bini huntu ku mi tabata na Club Shell segun mi nan a bai nan a reuní ku ku hürdónan di FKP e tempu ei. Pues nos ta keda pendiente pa e desaroyo aki. Mañan ku Dios ke, mañan ku Dios ke kolega Henry ta join mi pa nos kombersá ku Aurelio Kit Martina. Mañan nos splika kaba eshonan. Mañan nos ta ban purba na kombersá riba e ministerio di BPD. Hopi, hopi kos. Ambtenaar ta hopi pregunta. Bo pregunta tambe ta bon bini inbox nos nan libremente. E asuntu di VVU nos ta bai kombersá riba dje. 2 or di merdia na Kòrsou, 3 or, of 2 or na Kòrsou, 9, 8 or aki na Hulanda. Entre e sistema ku el a bin haña e aparato gubernamental, kon e ta bai atendé ku sindikatonan? Hopi kos pa nos kombersá riba dje mañan ku Dios ke ku Aurelio Kit Martina, minister di BPD. Nobo nobo pa Partido Nashonal. Anto tambe djadumingu 3 or ku ta 9 or aki na Hulanda e kuarteto Kandela. Nos ta ban analisá un bes mas kon siman a desaroyá. A kuminsá skibi un par di tópiko aki kaba. Reunion di parlamento su detayesnan. Karta di 5 di mei e no a lèk, señor McWilliam a bisa lañ'é den su man. Un hende di nan a dun'é e karta den su man. Ke men e si no añ'é den su brievenbus manera nos ta añ'é kontinuamente. Bishita di Knops na Kòrsou. Tambe nos ta ban kombersá riba dje. Mi a kabi mira un mail aworati ku djaluna awor Knops lo tin un rueda di prensa. E lugá i ora lo keda anunsiá ainda. Loke tambe nos ta bai tin djadumingu awor, nos ta ban rifa, awe nos lo rifa e ganador di e day pass aki, pero nos ta hasi esaki djadumingu awor ora ku nos tin nos resumen. Ke men bo tin 2 dia mas pa bo like e entrevista ku share e flyer aki i tag dos hende bou di dje riba nos página. Esaki tabata tur kos ku nos tin pa bo awe. Danki ku bo a sigui nos. Keda selebrá Dia di Bandera. Ami ta bai for un rato awor aki, bai sinta un rato, kabi wak futbòl. M'a tuma nota ku wega tabata 2-1 pa Italia. Italia kontra Bèlgika ta hungando. Dus mi ta bai wak final di wega un rato asina aki. I fonan, abo tambe sali kas un rato, dibertí, gosa di Dia di Bandera aki. I mañan ku Dios ke, keda tene bo bandera na haltu. Keda tene union na haltu. Meskos ku bo sa baila awe den awaseru na Brionplein, keda baila asina ku otro. Ke bandera den bo sa mantené. Te mañan ku Dios ke. Ayou.